Ye bo chini bru no, bo de khe buya ha tabo. Bo se bro bo khe. Ye kitchen ne. Ye. Bo nai di. Tora de. Nini wansukmung rok mungsa phwrwng ya de nini nwma nwpha rok ano karwi nwng le bwswk kaham no manai. So yeah, good morning everyone. I'll be sharing the detailed video of how to vote in Hindi. So make sure you please watch fully and go. Hello, khajani mari kiching song, bahai tongbai norok, kha khlaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaidi. Haikhe bayapsong tinini video no norok puilani hoite paithak jora naidi. So tinini video ni bisingtwi bebak kaham hamya aborok jotono saimanai. Haikhe guys, chini Tiprasa rok chini hasteo kwbangma income kwrwini bagwi chwng chini borok rok kwbangma no phatar hasteo thangwi samung khlai lai tonglaio. Haikhe o phatar hasteo thangwi chwng chini borok rok bwswk safe tong eba chini borok rokni bagwi bwswk chini borok rok phatar hasteo thangwi kaham de tong eba hamya de tong abo kebo sai maya. Haikhe guys, kaisa video ongkhorwi phaikha, phatar hasteo chini borok rok manager bai kok banglaiwi belai kheno chini khoroksa Tiprasa bujakha, bini nai naidi norok o video ni bisingtwi nugwi mankha na, bini bokhorok phatiri bujakha, boni manager bai kaisa hotel o samung khlainai staff no chini borok no bukha. Haikhe guys, chwng belai no kha khamo chini kwbangma phatar hasteo chini Tiprasa takhuk bukhuk song belai no nijini income ni bagwi samung khlainani bagwi thang phano aro chwng bwswk safe tong chwng sai maya. Oboni bagwi belai kha sao chini borok rok phatar hasteo thangwi bo safe kwrwi. Eba chini Tripura hasteo tongkhai chini income kwrwi, tei income ni bagwi chwng jotono chini bohok ni bagwi chwng rang ajinani bagwi phatar hasteo ma thangjajao. Haikhe bayapsong belai no kha sao tei kha khlaio mo dakti no action najagana hinwi Bangalore tei Tiprasa team bai. Tei bayapsong ang norokno belai no kaisa kok koinai muchungo norok jodi no phatar haste thangyawi Tripura o nini kisa misa phano income tongkha khe norok Tripura haste no khlai tongdi. Haikhe guys, chini khoroksa Tiprasa o bulaimano mana khaina thangma se chini o Tiprasa no porjonto bukha mana khlaina thangmani. So guys, chini borok rok phatar haste o bo aswk safe kwrwi. Norok jodi no nongthani kisa misa rang tongkha hinkhe norok so try khaidi, norok Tripura haste o tongwi no samung khlainani bagwi. Ye bo chini bru no, bo de khe buya ha tabo. Bo se bro bo khe. Ye kitchen ne. Ye. Bo nai di. Tora de. Tora, tora, tora de. Tora. Hoi, botra. Botra. Police, police, police. Police, police, police. क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो यार तुम लोग? पुलिस रुको, पुलिस रुको। रुको, रुको, रुको। बंद करके ना। दम रुको, दम रुको, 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 रुको। रुको, मैं बात कर रहा हूँ ना सर। मैं बात करो ना। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ ना सर। अरे भाई, मैं बात करूँगा। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ ना सर। मैं बात करूँगा। And so guys, chini takhuk Adong Jamatia bo bono kwplai khaidi hinwi chini Tiprasa takhuk bukhuk rokni thani koimung sankha eba bono kwplai khairina bagwi norok bo chubadi tei norokni chubamung bo nango tei nini ani jotoni no chubamung nango. Phatar hasteo thangjak, bono bahai khe vote khlaina hinkhe norok o jaga bo oboni process saka norok obo hai khe no bono vote khlai di. So guys, aswkno. So guys, bono bahai khe vote khainai o video ni bisingtwi norok saimanano hai khe o video ni clips bwskango bo rijaknai. So yeah, good morning everyone. I'll be sharing the detailed video of how to vote in Hindi. So make sure you please watch fully and go to the link which I'll be sharing in my caption. So go to the link and do vote for me. Thank you so much. Vote करने के लिए सबसे पहले ईमेल डालो, नाम डालो and then create a password. फिर ये वेबसाइट आगे बढ़ेगी। Mister international select करो और यहाँ से आप अदोंग को ढूंढो, mister international India. ये मिला mister international India. इसको सेलेक्ट करके आप एक free vote select कर सकते हो। हर दिन एक फ्री वोट आप दे सकते हो, तो मैक्सिमम लोगों से वोट करवाइए और make India win. Mungsa phwrwngya de nini nwma nwpha rok. Ano kabwi nwng le bwswk kaham no manai. Mayani makhe malang si chwng soto de chanai. Nini thani bwswk si ang rang swbai khna. So guys, video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. So video no chajak khe like khe di, comment khe di tei share khaina ta pok di. Hambai jotono no, haino hai next video malai phainai. So bye. So jotono kaham kwrwng tong di, tei norok next video ni bagwi bo hai content naina muchung norok comment khai sana ta pok di. Hambai jotono no, haino hai tei next video malai.